Lmuhim, ssalam ɛlikum. Azul tumat marra. Ssitimeɣ ad irin iwdan. Amec twaram di lɛunwan, din ijj n lexbar wa yeḥri, u manaya d tidet, nessitim zi marra tumat ad ggen itsemma ijj ubarreḥ marra, mayemmi amɣar Zefzafi aqt di lḥebs ɣa daxer, maca din ijj lḥajet taɛeffant, min teɛna belli dayes leḥriq deg uzeǧǧif ɣa daxer, u dayes traḥ-as ddakira, u manaya ixs ad yini belli din tiyita mɣarent, u xaṭir anna lmexzen awanitati wa d as-yaɛẓem ca bu, nɛam a sidi, ttḥqiq, ad yili ca n lfaḥṣ ṭibbi, yeɛni mustaqil. Danitati necci wa ntiqqi ura deg ijj n uḍbib i ssekkat netta. Ijj n uḍbib wa as-ntiqqi. S uya ntegg danitati ijj ubarreḥ marra i tumat-nneɣ, marra mani ma di Urupa, ad nekkat ad negg ijj n ḍḍeɣṭ duwali, ḥuma ad nessekkes danitati iḍbiben zi barra, ḥuma ad raḥen ad ggen ttḥqiq, ad ggen faḥṣ ṭibbi daqiq x tumat Naṣer Zefzafi, lianna manaya xaṭir, xaṭir aṭas, necci wa nessin ca manaya min din ca n lmudebbir aqa teggent-t, wa nessin min as ɣa xedmen, idan danitati qa testemnit lmexzen, bu da t-ikcef wa ac-yini qa ḥeqqa li asbab wa kada wa kada, bu da ac-yini qa ḥeqqa, qa, bac as-qqaren tta'thir n ca n lḥajet, qa zzayes yemmut, niɣ ca n lḥajet, idan danitati neqqar-as, niɣ ca n ccalal, niɣ ca n lḥajet, danitati neqqar-as marra i tumat-nneɣ, llah yehdikum, kkat ad negg ijj n ḍḍeɣṭ duwali, ḥuma ad nessekk, nɛam a sidi, ijj n wafd, ijj n biɛta ṭibbiya mustaqilla, ɛajilan, wa teǧǧi bu men beɛd. Ixeṣṣa rxu, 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 d abrid. Rxu d abrid. Ixeṣṣa fawran wa ɛajilan ad sekken ijj n, mec as-qqaren, biɛta ṭibbiya ɣar tumat Naṣer Zefzafi, ḥuma ad xzaren nican, as-ggen faḥṣ ṭibbi mustaqil, ḥuma ad nessen min dini nican. Manaya yessagad aṭas, idan ay aytma, yessma kenwi jjeɣ danitati, ad qadawem, ayyuz i kenniw, timensiwin.